adong na gorga. Asa malua ma mata na martua di amanta i, pangurus nami na di on. Dilehon angka silas ni roha. Antong baen hamu ma gondang mula-mula i. Jadi. Mauliate ma. Nga dipasahat hami gondang mula-mula, mula-mula do angka na uli marhirahira ni. Asa manongtong do angka pangurus nami dohot penasehat. Baen hamu ma jo gondang si Raja Manis. Amang Alian, gabe tutu manumpang ma Amanta na martua Debata. Asa liat ma parhorasan, liat parsaulian, kepomparan ni ompu nami pamangan di sandok portibi on. Asa uli ma di istilah tua, tuak parandangan nai. Manggoda ma songon ombus pura-pura, molo tung na manggoda pe antong, pempeng ma i laho martua pasu-pasu ni Amanta na martua Debata. Ala nunga mangaliat nunga parhorasan, baik kita rumah gondang hasahatan. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.